Come sai, Inuugujoq N4-miit KNR suleqatigalugu Avannaani Eqqaamiunut aallakaatitsinissatsinnut tikilluaritsi. Una aallakaatitassiaq nunagisatsinni kulturimik inuunermillu takusassanik aallakaatittakkatta 27-ssarivaat. Royal Greenland tusagaqarfigissavarput ingerlatsinerminni nutaanik aallussaqarnera pillugu. Taava Aasianni januaarip 13-ianni kalaallit ukiumi nutaami seqernup nueqqaarnera qanoq nalliussisarneraat malinnaavigissavarput. Naligiissitaanermut aqutsiveqarfimmi pisortartaaq Arnaq kommunimut qinersinermi arnanik kajumissaarisoq tusassavarput. Taava immikkut tuttunik ilisimasalik uumassusilerisoq naapissavarput. Segir að þetta séu merkileg dýr sem hafi aðlagað sig að erfiðum lífsskilyrðum. Segja má að Skarphéðinn Þór Egilsstaðirimi Skarphéðinn Þórisson Islandimi kangiani pinngortitalerinermut aqutsisoqarfimmi sulivoq tuttoqassuseq nakkutigalugu. Árið 1970. Tamanna 1978-imi aallartippoq, taamanikkut Islandimi nukissiorfiit uumassusilerinermik ilinniarsimasumik amigaateqarput tuttunik misissuisussamik. Það voru uppi miklar hugmyndir um. Taamanikkummi kangiani annertuunik nukiliorfiortoqarniarpoq Skarpsdalsimilu imermut atatillugu ilisimasallip Hákon Aðalsteinssonip Hákon tuttoqarfiup ilaa misissorpaa, uangalu taamanikkut biologinngorniarlunga ilinniartuuvunga. Ilisimasaqarsinnaasunik misissuisoqarnersoq apeqqutigaa, ilinniartitsisumalu uanga innersuussutigaanga, qaaqqullungalu soqutiginninnersunga aperaanga. Spurði hvort ég hefði áhuga og ég hafði náttúrulega aldrei komið á Austurland. Taamanikkullu uanga Islandip kangianiissimanngisaannarpunga, tuttunillu takusaqarsimanngisaannarlunga, pissanganartilluinnarpara. Ukiorlu taanna ilinniarnera naammassivara, ukiorlu siulleq Hákonimut ikiortaavunga, taanna tatsinik misissuisoq. Til þess að kynna mér Austurland og horfa á hreindýr aðeins og Tamannalu iluatsillugu Islandip kangia ilisimalerpara, tuttut misissorlugit. Tamatuma saniatigut Norgemiit immikkut ilisimasallit tikipput, taakkulu ukiuni pingasuni tuttoqarfinnik tamanik misissuinissaq pilersaarusiorpaat. Qujanartumillu Snefjellimiinnaq misissuisoqarnianngilaq, tuttoqarfinnilli tamanik. Taamaalillunga ukiuni pingasuni tulliuttuni tuttut malersorpakka. Hraðanum á sumrin, þau geta verið einhvers staðar annars staðar. Þannig að ég eltist við hreindýrin næstu þrjú árin. Já, Skarphéðinn elti sér. Skarphéðinnilli tuttoqarfiit ukiuni pingasuninnaanngitsoq misissorpai. Ukiunimi 17-ini aamma Islandip kangiani ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartitsisuuvoq. Aasakkullu tuttunik kisitsisarluni. 2000-imilu tuttoqarnermut nakkutilliinermi pisortanngorluni. 1780-ip missaani Norgep avannaaneersunik Islandimi tuttuliisoqarpoq. Islandillu kangiani kisimi uumasuulerput allani toqusaramik. Tassani ingerlalluarput. Uumasoqarnerpaavoq Vatnajökullip avannaani avannaa kangianilu qatsissumi kangianilu kangerluit eqqaanni. Líkamlegt atgervi. Uumasut amerliartorsimapput ajunngitsumik oqimaassuseqarlutik, maanimi kiisortoqanngilaq, tuttunniarfiup nalaani taamaallaat piniagaanerminni ikilisarlutik. Kisianni nunarsuup kissatsikkiartorneratigut qanoq pisoqassanersoq ernumagilaarparput. Nappaatit nalusavut imaluunniit kumaat assigisaallu takkutissappata susoqassanersoq sapinngisatsinnilli malinnaavigaarput. Mun þetta hafa einhver áhrif á gróðurinn, en við reynum að Amerlanertigut allanik suleqateqarluta soorlu ilisimatuunik ukiuni kingullerni ernumanarsiartorsimavoq tuttut amerlaneruriartortut biilinik aportittarnerat, ukiut tamaasa qulikkaat taamatut toqusarput, 40, 30, 50 missaanni ukiut tamaasa. 30 til 50 dýr sem að fara á hverju ári og Tamanna aqquserniortut peqatigalugit iliuuseqarfiginiartarparput, sumi ilimanarnerpaanersoq ilisimatinniartarlugit, allagartaliillutik mianersoqqussutigisarpaat, ilaannilu siunnersuutigaara inuit internettikkut aqqutissaminnik misissuigaangata tuttunik aappaluttunik ikkussisoqarsinnaannginnersoq, tuttoqarfiunerpaami ikkussimasoqarluni. Hvað er svona heillandi við Tuttut sooq taamak soqutiginartitsigaagit? Uumasuupput alutornarluinnartut naleqqussarsimasut, ukiuunerani issittaleraangat uumasinnaallutik alutornarlutillu kusanartuupput. Tamatuma saniatigut periarfissaqarpunga takuniarneranni kangiani nunarujussuup takunissaanut. Þetta eru bara heillandi og myndræn dýr og síðan náttúrulega er það ekki bara hreindýrin sem að gefa mér mikið heldur líka, sko, sá möguleiki að ég þarf að fara og heimsækja þau og hafa upp á þeim, að fara þá um allt Austurland. Skarphéðinn hefur alltaf haft Skarphéðinip assilineq soqutigisariuarsimavaa, ilaatigullu tuttut alutornartumik assilisarsimallugit. Siullermik 1978-imi Islandip kangianukaqqaarama paasivara assiliiveqartariaqarlunga, taamanikkut niuertarfiit ilaanni assiliivittaarnissannut periarfissaqalerpunga. Kanon qanillisaatilik. Tamatuma kingorna ukiumi qanoq ilisukkulluunniit maanngartarsimavunga assiliiartortarlunga. Ingammillu timmisartumik angalanermi uumasut assiliuartarlugit. Nunalu soqutiginartillugu annertuumillu angalanissamik periarfissaqarsimavunga takusassarpassuaqarlunga. Assiliivigalu nassartuartarsimavara atorsinnaasunillu assiliisarlunga. Bara haft tækifæri til þess að fara víða og sjá margt og borið gæfu til þess að bera myndavélina með mér og tek mjög mikið af myndum, þannig að það slysast alltaf einhverjar nothæfar myndir með. Maniitsup illoqarfiata uummatigilluagaatut taasinnaasarput tassaavoq Royal Greenlandip aalisakkanik tunisassiorfittut suliffissuaa. Ukioq 2017-imi annertunerpaamik saarullinnik uummatitsivilersorluni tunisassioriaaseq ingerlassimavaa. Tamannalu qanoq ingerlasimanersoq pillugu Royal Greenlandimi aalisarnermi siunnersortaasoq paasiniaaffigaarput. Aallartikkatta aallartilluartorujussuuvugut, aallartinneq maajip qeqqata missaaninngaanniit tassa juuli ilanngullugu taavalu aggustip naalernera ilanngullugu tassa ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Taamaallaat aggustip naalerneraninngaanniit september ilanngullugu tassa saarulliit, qanoq oqartarpat, bundgarninut pisariniarnera ajornakusoortorujussuanngorpoq. Ataatsimummi isigalugu aasap ingerlanerani saarulleqarneq qanormita ippa? Maniitsup eqqarsaatigalugu. Tassa 2016-imi naleqqiullugu allaanerungaatsiarpoq tassa soorlu oqartugut, aggustip septemberimilu saarullinniarneq bundgarninik. Taanna kinguariangaatsiarami. Taamaattumik nutaatut misilissimavarput Qasigiannguit eqqaanut uumasunik pissarsiniarluta. Tassa taamatupajaaginnarput ilaatigut saarulliit mikinerit takkuttarlutik sumiiffinni assigiinngitsuni, ilaatigut anginerit takkuttarlutik aamma sumiiffinni assigiinngitsuni. Tassa taamatut ingerlarusaarput. Tassa aalisartut massakkut taamatut uummatitsivilerlutik ingerlasut Maniitsup eqqaani qanoq amerlatigisut taamatut miatsiaarsortut, angallatilillu qanormita amerlatigippat? Maannakkorpiaq takusinnaasagut malillugu Atammimmiut, Napasormiut, Maniitsormiut, Kangaamiormiut, takusinnaasagut malillugit kingullermik imaannguatsiarpoq, taakku 60 sinneqarput aalisartut peqataasimasut. Tassa 2017 aallartimmat anguniarsimavarput 6000 tonsi uumasunik tulaassisoqaqqassasoq. Taannalu anguarput, 6200 missaani pissarsiaraagut taakku uumasut. Tonsinngorlugit. Tonsinngorlugit. Taavalu taakku toqoreersut, eqqartukkatit niaqoqanngitsut, erlaviikkat, 700 tonsi sinnerlugu aamma taakkua pissarsiarinikuuagut. Siulianut ukiumut siulianut naleqqiullugu taakku annikipput niaqoqanngitsut, erlaveqanngitsut. Pissutigalugu pimoornikuugatsigu sapinngisamik saarulliit uumasut annertunerpaatinniarsarnikuugatsigit. Tassa anguniarparput ukioq manna 8000 tonsi anguniarniarlugu. Tassa soorlu oqartunga ukiup ingerlanerani 2017-imi misilipparput allamukarluta, Qasigiannguanukarluta. Aamma ukioq manna aasamut taama ingerlaleriataassagaluarutta assersuutigalugu Kangaatsiakkut, immaqalu Nuup eqqaanut, taakku eqqartulereernikuuagut. Arlaat saarulleqartut arajuttunaveersaarniarparput ukiup ingerlanerani. Taamaalilluta sapinngisamik amerlanerusunik siornamut naleqqiullugu pissarsiniarluta. Taakkuinnaanngillat tassa ungasissumut aallertarnissatsinnik umiarsuaq eqqarsaatigalugu aamma maani piareersarnikuuvugut, uku tankeqarnikuuvugut killilimmik tigusisinnaasunik uumasunik fabrikkip eqqannguani. Taava massakkut nitsinni angisuunik umiarsualivimmut aamma ilisisinnaanngornikuuvugut, taakkulu nitsit umiarsualivimmiittut annertulaartorsuarmik aamma tigusisinnaapput saarullinnik uumasunik. Misilereerparput saarulliit sapaatip akunnera sinnerlugu umiarsualivimmi uninngatillugit. Taavalu aamma misilereerparput umiarsualivimmi saarulliit uninngasut tunisassiaralugit. Allanut naleqqiullugu ajornerunngivipput ilaatigut pitsaanerullutilluunniit. Sulisoqarniarnikkut 17-imut 16-imut assersuutigalugu tassa sulisut kalaallinik sulilluartorpassuarnik sulisoqarpoq taanna nassuerutigeqqaartariaqarpoq kisianni amerlavallaarput aamma suliartunngitsoortartut immaqa apeqqut annikitsuararsuugaluarpalluunniit suliartunngitsoortut amerlavallaarput. Kisianni qujanartumik tassa 2017 ingerlanerani kineserinik pissarsinikuuvugut maannakkorpiaq kineserit 17-it sulisoraagut taakkulu iluaquterujorujussuupput. Kineserit ilaatigut ullaannguaq suliartoriarlutik soorlu unnukkorsiortussat amigaraangata ilai aamma unnukkorsiortunut ilanngutiinnartarput. Taamaalilluta aasap ingerlanerani ukiariartorneranullu iluaqutigisorujussuuagut. Katrin Bjerg, Rikard Dorthia, siorna decembarip aallaqqaataani naligiissitaanermut aqutsisoqarfimmi pisortanngorpoq. Naligiissitaanermut aqutsisoqarfik Akureyri qullersaqarfeqarpoq. Katrin siusinnerusukkut Akureyri borgmesterimut siunnersortaavoq. Ilinniartitaanermut tunngasunik ilinniarsimavoq. Arnat angutillu naligiissitaaneranni immikkut ilinniarsimalluni. Katrin oqarpoq piffissami tulliuttumi kommuninut qinersinissaq suliniutit tullerissagaat. Það er náttúrulega fyrirliggjandi að seinna. Ukioq manna kingusinnerusukkut kommunalbestyrelsinut qinersisoqartussaavoq. Taamaalilluni arnat angutillu naligiinnissaannut naligiissitaanermut aqutsisoqarfimmut sammisassaqqipput. Maannakkullu nutaanik suliniuteqarpugut, tassalu naligiimmik akissarsiaqartitsinermut uppernarsarnissaq. Tamannalu ukioq manna naligiissitaanermut aqutsisoqarfimmi piffissamik atuiffiungaatsiassaaq. Paasineqarsimavoq kommunalbestyrelsimi arnat qinikkat angutinit ikinneroqisut. Taamaappoq. Qujanartumilli qinersinermi kingullermi ima pisoqarpoq arnat qinigaasut amerleriarlutik, aatsaallu taamak amerlitigalutik, 40 procentit missaanniillutik, tamannalu ajunngilluinnarpoq. Kisianni uniinnassanngilagut, ingammik paasineqarsimammat inuit qinigaasut sivikitsumik issiasartut. Taamaattumik sulissutiuartariaqarparput, arnat angutillu naalakkersuinermik sulisut naligiinnerunissaat. Sem karlar taki þátt í pólitíkinni. Er einhver munur? Kommunalbestyrelsini sulinermi arnat angutillu suliniutaat assigiinneq ajoramik. Misissuisoqarsimanersoq naluara, taamaattoqarnerani takorloorneqarsinnaavoq, assigiimmilli tusaaneqartariaqarput. Assigiinngissinnaapput, ingammik ataatsimiititaliani inuttalersuinermi arnat angutillu inissinneqartarfii soqutigisaallu assigiinngillat, tassalu taamaattuarsimavoq, qujanartumilli tamanna allanngoriartorpoq. Tilhneigingu til þess að það sé. Soorlu angutit pilersaarusiornermiikkajuttarput, arnallu atugarissaarnermut ataatsimiititalianiikkajuttarlutik. Qujanartumilli tamakku allanngorsimapput. Naligiissitaanermut inatsimmi allassimasoqarmat ataatsimiititaliani assigiinngitsuni arnat angutillu naligiimmik inissisimanissaat anguniarneqassasoq. Meðal annars vegna þess að jafnréttislög leggja áherslu á það og bara fara fram á það að það sé horft á kynjahlutfall í nefndum og ráðum. Ertu bjartsýnn? Tamatumani pitsaasumik angusaqartoqarnissaa isumalluarfigaajuk arnallu amerlanerulerlutik. Já, ég er alltaf bjartsýnn. Aap, tamatigut isumalluartarpunga, qularutiginngilaralu eqqaminni pisunut arnat angutillu soqutigisaqartupilussuusut, taamaattumillu kommunalbestyrelsinut ilannguttarlutik. Aap, isumalluarpunga, malinnaaviginnissaalu qilanaarnaraara, maanngaanniillu ingerlalluartoqarnissaanik nalunaaruteqassaagut. Verið innleiddur. Katrín. Naligiimmik akissarsiaqartitsinissamik inatsit qanittukkut atuutilerpoq. Launavottun. Þetta snýst í rauninni. Tamatumani sulisitsisut periarfissaqalerpoq naligiimmik akissaateqartitsinerminnut uppernarsaanissaminut, arnat angutillu naligiimmik pineqarnissaannut. Tassalu tamanut ersittumik akissaateqartitsisoqarluni, akissarsiaqartitseriaaseq sunik tunngaveqarnersoq ersilluni. Upplýstur um hvaða forsendur það eru sem að skapa launaumhverfið. Hvernig má Sooruna akissarsiat pillugit isumaqatigiinniarnerni tamakku inissinneqarneq ajortut? Samningar eru alveg skýrir, til dæmis hvað varðar niðurröðun í launaflokka. Þetta er bara verulega góð Apeqqutissaqqippoq, qularinngilarallu inuppassuit aperisartut sooq taamaattoqarnersoq. Amerlasuutigulli imaattarpoq tunngaviatigut akissarsiat naligiittarlutik, tapilli assigiinngitsut atorneqartarlutik, naapertuuttumik ingerlanneqarpata imaluunniit naapertuunnatik. Það sem að jafnlaunavottunin mun gera er Naligiimmik akissarsiaqartitsinerup uppernarsarnerani takuneqarsinnaassaaq naapertuuttumik ingerlatsisoqarnersoq imaluunniit naagga. Ilittulli aperissaanga sooq taamaattoqarnersoq naluarpummi. Uppernarsaasarnermi kikkut iluaquserneqassappat pisortat suliffeqarfii imaluunniit namminersortut? Tamarmik suliffeqarfimmi tamarmik 25 sinnerlugit sulisoqartut ukiuni tulliuttuni naligiimmik akissarsiaqartitsinermut uppernarsaatit atulertussaavaat. Tamannalu suliffeqarfinni anginerni aallartereerpoq tamanilu atuleriartussalluni. Taamaalillutik suliffeqarfiit atuleriartornissaannut piffissaqarluarput. Tamannalu tamatsinnut iluaqutaassaaq suliffeqarfiugutta inuinnaaguttaluunniit. Suliassaq ajornakusoorpa? Suliassaq annertuvoq arlaatigullu ajornakusoorsinnaalluni. Suliffeqarfinnilu atuereersuni takusinnaavarput ilimagisamiit ajornannginnerusoq. Kalaallit Nunaanni ukiuunerani Kalaallit Nunaata avannaa kaperlattarpoq. Avannarpasinnerusumi oktoberimiit februaari tikillugu kaperlattarluni. Seqernullu nueqqaarnerani piffinni inoqarfiusuni qangarsuaniilli nalliuttorsiutigineqartarpoq. Aasianni decembarip pingajuaniit januaarip arfineq-pingajuata tungaanut kaperlattarpoq. Tallimanngornermi kammeqarfiup atuarfiani atuartut nukarliit ullaakkut kammeqarfiup eqaarsaartarfiani seqineq nuinersiorlugu ullaarnganiit nuannatileruttorput seqinniassamaarlutik. Atuartullu nukarliit eqaarsaartarfimmi erinarsorlutik takutitsillutillu qitipput. Qitittariaaseq pingasooq qitippaat ilinniartitsisuisalu qanoq qitittarneraat takuteqqaarpaat. Meeqqat qittareqaat. Maniitsuliarluta aallaratta aamma qitinneqarpoq. Meeqqanilu nuannarineqarluartoq aamma første klassit erinarsorpaat. Ukiut kingulliit misileqqaarnikuuarput nukarliit alloriarfianni festerluta. Nuannertumik misigalutigut. Seqinersiorneq malunnartillugu. Seqernup nueqqinnera. Taava ukioq manna aamma taamaaleqqippugut. Qangali ullorsiutitsinnut ikkutereernikuuarput. Taava qaammat kingulliit piareersarlugu aamma aallartinnikuuvugut. Eqaarsaartarfimmi nuannerluinnartumik sammisaqaqatigiippugut. Aamma suleqatikka nukarliit alloriarfianni assut suleqatikkuminaramik ima pilersitseqataanissaminnullu aamma tunniusimalluarlutik. Taamaalilluta angusaqaruittarpugut. Nereqatigeereeramillu anden klassit klasseminnukarlutik titartaajartorput. Nukarlernilu ilinniartitsisut seqinniarnissamut piareersarsimapput. Assigiinngitsunik seqiniliortinnikuuakka uanga atuartuutikka. Inuit assigiinngitsorparujuugatta aamma uagut. Aamma seqineq assigiinngitsuusinnaagami. Assigiinngitsunik qalipaasersorlunga. Atuartut toqqaasittajaarnikuuakka pappilissani atoruusutaanni. Taamaalillata assigiinngitsunik seqiniliorpugut. Seqineq una qanoq ippa? Noahlu piareersaramik sanasimavaa. Seqineq. Qanoq ippa seqineq? Nuannerpoq. Sammisaqarnitsinni aamma taanna, uagut qasuitsup killeqarfianinngaanniit qummut kaperlattarneq aamma sammitilaarpara upperisalerinermi. Kaali angajuni angunnilu peqatigalugit silaqaamanerusalerpat qimussertaleqqissapput. Qimussertalerniartunga nuannertarami. Qeqertamukartarpugut ima qimmingut pitoriarlugit neripalloriarluta taava imaattoq. Illuta aallaqqilluta. Ataataga piniartarpusikkut aserorteriarlugu. Nuannaartarpunga ataataga pisaqaraa. Aalisagaasinnaapput immaqaluunniit anersaartorfileriarlugu puisi, aamma puisi toqqisinnaasarpaa. Qimussertalernissaminullu eriniginerpaavaa. Imaattoq arpannissannut napuanut imaattorlunga tigummillugu. Qaammariartulernera malunnartarpoq soorlu ullormut ima minutsit, ima akunnerit, tiimit, qanoq qaamanera sivitsoriartortoq malunnartarpoq. Taamaalilluni soorlu qanoq, soorlu oqilisaasutut ittarluni qaamaneruleriartornera. Aneertarpunga aana kammanga ilagillugu toqquttaalluta. Taavalu sisooraarluta. Kalaallit uagut taarsiorujussuareerluta qaamaneq takkuteqqileraangat nuannaarutigisaratsigu. Taamaalluta aamma tassa ileqqut inuunitsinnut ilaavoq taanna. Immaqa katatsinneqarsinnaanngilaq taanna qaamanermi misigisaqaqqilerneq taanna tamatsinnut neriuuteqarnermi aamma tunisissaraa. Meeqqat aamma malunnartarput, kiffaanngissuseqarnerulertartut, soorlu aneernerulerlutik, silamiinnerulerlutik, sammisaqaqatigiinnerulerlutik. Immaqa meeraannaanerulerlutik, angajoqqaatit ilagivallaarnagit, kiffaanngissuseqarnerulerlutik. Qaamanerup ullut tamaasa sivitsoriartornissaa malugisinnaalissavarput. Tamannalu inuppassuarnut aamma pingaaruteqartarmat qilanaaralugu unnussivarput. Meeqqerivimmiut atuartullu seqinniartullu allat erinarsoqatigeereeramik atuartut atuarfimmut uterlutik kakaoisoriarput kaangisoriarlutillu. Erinarsorpugut aamma seqineq nuinngitsoorpoq. Silalu nuiammat seqineq takunngikkaluarlugu nuannisaarput.